Pikit-pikit. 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 Nagsasawa ka kakakuha na. Ate Malolo. Lolo, ate mo, Lolo. Oh, ikaw. Pagtitingnan mo, tingnan ko, oh. Ang Lolo, oh. Kin. Kin. Pikit-pikit. Pikit, oh. Inay. Kin. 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 Pikit-pikit. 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 Ah, ang Lolo, tingnan mo, Lolo. Kain, tingnan mo, Lolo. Kain, no? Tingnan mo, Lolo. Pikit. Oh, si Kale naman. Si Kale. naman. Oh, baby. Pikit-pikit. Sige lang pipigit. Oh, ang Lolo naman pipigit. Lolo, pigit. Oh. Ken. Tingnan mo, Lolo. Kale. Kale. Bakit naman? Kale. Kale. Pigit. So, tuwa ka na, nakakuha niya ka na. Kale. Pikit-pikit ulit. Pikit-pikit. Oh, pikit daw. Oh. Oh, bye-bye na lang. Bye-bye. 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 Paano bye-bye?